batenene epati eye, egere korwa ororo tonyebwatere ororo tosoe. Nabateetire tiga abagusii ngocha tore gosira bosa abanto bakanga. Bono amaiga araire ekero anyorete ebirogo, naende nkonyora are ebinge, aire ase akoira gochia. Inche omanyete nabugete nare konyora ekerogo ango ango nigo aete omweshimiwa okorokwa buna Timothy Bosire, ekero Timothy Bosire otenenire nere amatuko amange, naende Timothy Bosire nomonto o Raila zaidi, ekero Raila ago nonya nekero are korwanigwa riria iga arwaretigwe ase esauri ase esauri are gosapoti Raila, noinyorete riria are korusigwa ororo nobugirie esirimbi parliament. Abanto ba aba abamorwate bamorwanetie engaki eyio naende narenge agwo bakamorwania sana baka bakamorusia. Igo bono egento kiare koba ekiya, omonto buna Bosire nere obonerete koegwa ekerogo, ekemo geche iga aiga Nyamira, na ekende kegende Kisii keria baete ogamba. Nonya ogamba mbuya bamoete, lakini rende aiga seito rogoro Nyamira nabo etaete toegwe. Bono twarorire ne differences chiaito, chiria chia gesiasa nache inde ODM, Nchende Jubilee, nchende UDA, ebi mwarorire inde ODM, bono mwarorire nabio gekogera abanto baito ase tibanya gotobeka, twanya kominyokania iga, endagera kegocha baira yonsi. Tiga toirane amo, torigie echama yaito y'omogusii buna eri Nyachae abegete riiri yare korokwa For the People, ekero tonyore members for parliament bonsi korwa Nyamira na Kisii na aba MCA na abagabana ase echama eyemo. President teiyo oraire obogambi abe tatotegerera. Nonya mbono Raila ategereretwe ebisaku riria abwate members of parliament baye ba ODM korwa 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 Luo Nyanza. Na kobenta baria ba Gusii baba abange. Ribaga agotoa naintwe kende bono agacha akaira akaa abagere boka. Abwo inche ndoche ng'a amagoso naro lakini bono tisa wake up call abagusii twensi pi tiga toche amo.